Gagauzka Elena Çoban Beşalma küüyündän yarım asir şansora yapaadan yorgannarı hem döşekleri dikmäk evelki zanaatını ilerleder. Bu ustacılaa o taa 70-inci yıllarda üürenmiş, açan dikmäk ţehindä işlärmişti, da o zamandan sevgili işindän brakılmamış. 73-üncü yıldan nicä çekettim bän işlemää. Bän işledim şveynıda, Donguttada. Orada ilkin işledik biz terzilii. Ama sora açan üürendik bunu da işlemää, işlärdik karışık. Hem ruba dikärdik, hem yorgan dikärdik. Elena Dmitrievna ne kadar kendisini aklısında tutêr, ana-boba evindä yapaadan yorgannarı kullanarmıştılar. Çünkü yapaa natural sıcaklıını koruyêr. Bu tradiţiyayı Elena Çoban kendi aylesinä dä geçirdi, ilerlederäk dikmää sıcak tertipleri yakın insannarına hem yabancılara. İlerdän taa kalmış yapaa, yapaalan sıcak. Üzü dä yapaa, içi dä yapaa. A taa ilerki insannar doldurarmışlar, hem üzü yapaarmış, hem hastaları da yokmuş çit. Doldurdum uşaklarıma da, vnuklarıma da, hepsicinä kendim yorgan. Koyun tuttuk, yıkardık onu, didärdik, taradardık, doldurardık. Yorgan da, matras da, döşek tä. Gagauz halkın adetlerinä hem tradiţiyalarına el ustası büük saygıylan davranêr. Çok yıl sıra vardı yorgannarı hem döşekleri sıralara dikmiş. Çeyizlik diktim pek çok. Çeyizlik diktim pek çok. Diktim senselelerä dä, komşulara da, ölülerä dä. Kim getirdi, hepsinä diktim. Sanêrım, ani kimseyä örmedim, ne zaman vakıdım vardı. Zamannan bu takım ev tertiplerinä sorumnuk düştü, söleer Elena Çoban. Diktirer yorgan o insan, kimin hazırlıı var. Taa çoyu da satın alêrlar. Bakmadan insanın seçmesinä, usta kendi işini ilerleder hem korudêr bilgilerini gelän evlat boylarına. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.